kaserepein, me kin kamehlele ie. Oh, Jesus, Waitress menlau sapisikihdo, pahpwatohwan apwal wehin Litop, kitapiong nan piripir. Waitress menlau sapisikihdo, pahpwatohwan apwal wehin Litop, kitapiong nan piripir. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwe, ke pirapak pil welikok, ke sohpeido, ke itik nan pwonomwen, sohpolien weie. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwe, ke pirapak pil welikok, ke sohpeido, ke kapir nan pwopwomwen, sohkohlen weie. Kaperen en mwehi wet, kahlek advice, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor-o. Kaperen en mwehi wet, kahlek advice, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor-o. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwe, ke pirapak pil welikok, ke sohpeido, ke itik nan pwonomwen, sohpolien weie. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwe, ke pirapak pil welikok, ke sohpeido, ke kapir nan pwopwomwen, sohkohlen weie. Waitress menlau sapisikihdo, pahpwatohwan apwal wehin Litop, kitapiong nan piripir. Waitress menlau sapisikihdo, pahpwatohwan apwal wehin Litop, kitapiong nan piripir. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwe, ke pirapak pil welikok, ke sohpeido, ke kapir nan pwopwomwen, sohkohlen weie. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwe, ke pirapak pil welikok, ke sohpeido, ke itik nan pwonomwen, sokolie ni mweie. Kaperen ni mwehi wet, kale katpans, piripiri welikop, saledek, kitail iang nan dance floor-o. Oh, ke pirapak pil welikop, sohpeiwei, ke pirapak pil welikop, ke sohpeido, ke itik nan pwonomen, sokolie ni mweie. Tungoal keipweni pahn kupwuren erek soko, ih soko, sapwellime likonko. Re ketin kupwur ohl emen iakaka, sapahrek me tungoal en iki. Wasa kan me sohte itar nan kupwur akan, a re ketin kupwur ohla. Pwe piraki me I pwapwa. Pwe I patohwan songosong ahi tungoal koahiek ien kamwetala kupwur akan. Kupwur koaros me karokarongehiong, re ketin kupwur mwahu oh keremwel. I maliakaka uwen. Keidi kan koaros re karokarongehiong, oh ketin seweseiong. Pwe ngehi seri sakoahiek. Me patohwan songosong ahi tungoal koahiek ien kamwetala kupwur akan. Kupwur koaros me ketiket rahn wet, re ketin kupwur mwahu oh keremwel. I maliakaka wet. Pwe I patohwan songosong ahi tungoal koahiek ien kamwetala kupwur akan. Keidi kan koaros re karokarongehiong, oh ketin seweseiong. Pwe ngehi seri sakoahiek. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, re ketin komwkomweid sang Radio Pohnpei, Radio V6H. Minit 9 mwohn kuloak 3, ansou me atail station ansou kiset. Come everybody, we are gonna rub it on styling all night long. Come, come. That we're all too sit, listening to the children singing out loud. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. Oh, we are proud, we are proud to let you know, that we come from the beautiful little island. Many tiny islands of Chuuk, where you can drink the coconut on the beach, try local food under the moonlight, chat with friends, enjoy the sunrise, the sunset, listening to the children singing out loud. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. We are proud, we are proud to let you know, well, we're letting you know that we come from the beautiful little island. The many tiny islands of Chuuk, where you can drink the coconuts on the beach, try local food under the moonlight, and chat with friends. Enjoy the sunrise, the sunset, and listening to the children singing out loud. And enjoy the sailing of our canoes under the stars. Oh, enjoy the sailing of our canoes under the stars. Come, baby, come, come walk with me. We are go walking under the moonlight. Me wanna hold you tight, love you right. Me wanna love you till the morning comes. Say so much love from my heart. We are go show you the red you love. Drink tonight, feel alright. Rub it up, styling all night. You the rub it up, styling under the coconut tree. We are go red you styling under the coconut tree. re ketin komwkomweid sang Radio Pohnpei, Radio V6AH. Kulokehr 3 nan sapwellimatail station nan Souksait, kitail pahn ketila rong mwahngihpene prokram en rongen rahnwet me pahn sansal ni mahsen en Pohnpei. Iang oh kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn patohwan doula, ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Kei pwon nin tohn erekiso oh en Pohnpei ieu. Sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Sounahmpen kan, wauneki sapwellime Liken, Nahnalek oh Nahnken kan. Wahu tohrohr sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriau Kepina, Speaker en Pohnpei State Legislature keisek, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap koaros nan pali mwomwohdiso, tiahk oh government, oh pil ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet, oh e pil wia kupwuren NBC nan wehin Chuuk, Kosrae oh Pohnpei. Oh met wia pouspen wia kupwur me pweida nan wehin Yap. Weliepen FSM nan pali kan me apwalih doadoahk kan ong apwalipen climate change oh tourism, nan nantihte nan ar pwukoah en kakehlaka koasoandi kan me pahn sewese wehi wet nan doadoahk en pelian climate change. Wia lamalam me wiawi nan wehin Yap ni September 12 lel 14, pil pweida nan wehin Pohnpei ni September 8 lel 15, pahr 2023. Oh pil nan wehin Kosrae ni September 15 lel 23. Oh doadoahk pwukat patoh pahn kaweid en TIC Climate Change Advisor Ron Simpson, me wia weliepen Pacific Regional NDC Hub ong doadoahk wet nan FSM. Ohpis oh pali kan me apwalih palien tourism en wehin Chuuk oh weliepen wehi Chuuk kan en wasa wet pil iang patohwan workshop wet ni September 18 lel 20, me wiawi pahn apwal kaweid en Mitigation Advisor Sukaidu Komusi. Nan erein wihk pwukat, weliepen palien tourism en wehi pwukat patohiong nan consultation de wia lamalam kei me pahn sawaskihpene weliepen kousapw akan en wehi wet ong nan doadoahk kesempwal kan me pidada apwalipen kahpwal en climate change me mie nan wehi Chuuk kan, kousapw oh kousoan kan en FSM. Weliepen Regional Pacific NDC Hub kan patohwan ehuongehr tourism stakeholders de weliepen palien tourism kan sang wehin Pohnpei, Chuuk, Yap, oh Kosrae nan saledek en patpatpene kei me sair kesempwalpen climate change. Kepina en wehin Kosrae, the Honorable Tulenso Palik, patohwan sair kesempwalpen doadoahk wet ni ah patohwan me wehwehpene nanpwungen pali pwukat iei me wia kih ong apwalda kan en irail wet, wasahn wehi wet en kak lella oh dake ieu me sampah unsek nan nantihong en kalowehdi. Project de doadoahk kesempwal me sansalehr pil pohnese irair apwal de challenge kan me kin kerempwa doadoahk anahn akan, anahnepen dipwisoun doadoahk kan me mie ong ehuehu pali oh pil tiahk en ehuehu deke de sahpw akan. Oh met iei me pil pahn kak sawas kadiarekehda solution de apwalipen kahpwal me wehi wet sohsohpai, wehwehki climate change. Patpatpene kan me pweida nan ehuehu wehi kan en FSM wia pehres ieu ong climate change goals de ouraman en doadoahk kan ong apwalipen climate change, oh pil iangahki doadoahk kesempwal teikan me doke ire wet. Irair oh doadoahk kan me wiawi nan FSM pil wia lesen de kaweid mwahu ieu ong wehi kan en sampah, mehlel nan ire me pidada power de manaman en tohn wehin Chuuk kan me kin sansalada ni soangen ehupenen doadoahk kan me pwarehng irail weliepen ohpis, pali kan oh wehi unsek nan doadoahk en apwalih oh katikala kahpwal akan me climate change wadohr. ni September 28, 2023. Oh iei wasaht me outcome de pweidahn ehuehu doadoahk kan me pweida nan state de wehi kan en FSM kapehsehda ie. Nin duwen me kasansalada sang Regional Pacific NDC, outcome pwukat pahn wia poahsoan en doadoahk en FSM NDC Tourism Action Plan me pahn sewese de koasoanehdi dahme kan me pahn kak pweida pwehn apwalih doadoahk kan en NDC nan wehin FSM. Regional Pacific NDC patohwan kapingkihong weliepen wehin FSM kan doadoahk kaselel oh pweida kan me sansalehr, oh pil ni ansou wet kangoange irail nan arail tungoal doadoahk en apwalih kepikipik kan me mie. Re patohwan me sapwellimen FSM pwukoa ong apwalipen tourism oh climate change rahnwet wiahier karasepe kehlail ieu ong wehi kan en sampah, pwehki ar pil kapidolongehr tiahk oh koahiek en linlemen wehi wet, oh kousapw akan ong nan doadoahk en decision making de kou kosonned oh koasoandi kan me pid irair pwukat. Re patohwan me sapwellimen wehin FSM commitment ong apwalipen wehi wet wia doadoahk ieu me poatopoat, oh pil ni ansou wet wia karasaras mwahu ieu ong wehi teikan me pil nannantihong sapwellimarail doadoahk en pelian kahpwal akan en climate change. Tohndoadoahk en FSM pil kapwaiada nan arail tungoal doadoahk kan me iei wekidekla kapakap mie, ma iei mie ehupenen doadoahk. Oh iei ehupenen de miniminpene me pahn wiawi ong mour mwahu oh saledek ong irail dien mour kan nan kahrdehpe kapatopat kan en Pacific oh pil lella masliki. Iei me tohto sapwellimatail rongen rahnwet. Komw kupwur kalahngan, like oh share rong wet, subscribe ong V6AH YouTube channel, follow V6AH Facebook page, oh pil peipehiong V6AH AM radio 1449, FM radio 88.3, oh pil FSMTC cable TV channel 22, pwe komwi en kak mwahngih de patohwan rong kapw akan me pahn patohda mwurin met. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie. Mwahngiher prokram en rongen rahnwet. Minit 3, mwurumahk minit 9, daulier kuloak 3 nan sapwellimatail station ansou kiset. Kitail pahn sapahl nan sapwellimatail prokram kamweit. Come go with me, we go cruise tonight. All night long till morning light. Down in the islands, the beautiful islands of Micronesia. You make me wanna lose control tonight. Your hips and your lips are driving me wild. I can't fight this feeling no more. I've got to know if you really, truly love me. And all I need, all I need is all your love. And all I feel, all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain. And all I need, all I need is all your love. And romance, babe. Oh, baby, let me show you what I do so like. Oh, yeah. As long as, babe, in my heart. You make me wanna lose control tonight. Your hips and your lips are driving me wild. I can't fight this feeling no more. I've got to know if you really, truly love me. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, baby, let me show you what I do so like. Oh, yeah. Is all this pain. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, baby, let me show you what I do so like. Oh, yeah. Is all this pain in my heart. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, baby, please release me from this pain in my heart. 'Cause all I feel is all this pain. And all I need is all your love. Oh, my baby, please release me from this pain in my That's right. Every time I see you, girl, I feel the vibration. Oh, yeah. When we touch each other, girl, sweet sensation. Oh, yeah. Now that you're gone, my baby, yeah, I'm lost in the sea of love. Show me the way to your heart, my love. Can't find my happiness. Ooh, baby, take me back. Kaselehlie, kaselehlie, kwenin oranani, pokiti no pote, oiora aliali. Kaselehlie, kaselehlie, kwenin oranani, pokiti no pote, oiora aliali. Kaselehlie, kaselehlie, kwenin oranani, pokiti no pote, oiora aliali. Kaselehlie, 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 everyone, Micronesian family, family, family. Welcome to the Pohnpei Island. Let's have some fun under the sun. Enjoy your stay and play your game. You're welcome every day. Come and try the Pohnpei style. What we do here every night. Drink sakau and chase with beer and party every night. Kaselehlie, kaselehlie, kwenin oranani, pokiti no pote, oiora aliali. Kaselehlie, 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 everyone, Micronesian family, family, family. Welcome to Pohnpei Island. Let's have some fun under the sun. Enjoy your stay and play your game. You're welcome every day. Come and try the Pohnpei style. What we do here every night. Drink sakau and chase with beer and party every night. Kaselehlie, kaselehlie, kwenin oranani, pokiti no pote, oiora aliali. Kaselehlie, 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 everyone, Micronesian family, family, family. Kaselehlie, kaselehlie, kwenin oranani, pokiti no pote, oiora aliali. Kaselehlie, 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 everyone, Micronesian family, family, family. Kaselehlie, kaselehlie, kwenin oranani, pokiti no pote, oiora aliali. Kaselehlie, kaselehlie, kwenin oranani, pokiti no pote, oiora aliali. ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6H. Minit 38 daulih kuloak 3 nan sapwellimatail station en Sokset. Powehdi eh. koaros, maing re ketin kemwekemwet sang Radio Pohnpei, Radio V6H. Kuloak en ansou me atail station ansou kiset, minit 17 daulier kuloak 4. Salem, oh kempesenpak nan irairen limpoaki wet. Simok Salem, oh kempesenpak nan irairen limpoaki wet. Oh pele, pele, iani, io keren, e pela pali pele. Winston oh kewaie, oh iongi. Pele, pele, iani, io keren, e pela pali pele. Winston. Mwohn kuloak 5, koasoandien program kuloak 5 teipan ketieng oh ketin mwahngih program en wihket nan Legislature. Paul Fokke Tikei, en Kipitsola Kesiri Pinisi, Paul Fokke Tuara Mohammed. Menseng kapeu soutik met kalalo. Kitail tehli tohkila, kasipene pahn tuhwong pwe nai luh. Ata face to face, wasa kaselel wengete, me worry iet kalapwungki oh kohwahki. Nan mwetuwel en wahn Rose Lingan. Wongkoros. Ata tuhkosoi. Onpepene, pwalehdi, nan mwetuwelo, me mihmi loale, mohngiongki, mihmi ie, litop salon, oh paliwasa. Kalapwuk nan dohwei yo. I men wehwehki dahme kahrehda, weremwen I kin kilang pwong koaros nan ei ouraman, nan ei pepe, kohmeleio, weriet ei pidi nan mour et, oh pohn sampah wet. Mendahte ei sehse domwe. Pwong koaros. Ata tuhkosoi. Onpepene, pwalehdi, nan mwetuwelo, me mihmi Komwi sang Radio Pohnpei, Radio V6H, kuloak 5 nan sapwellimatail station en Souks-Eit. Kitail pahn ketlahng rongamwahu pene rongen wihk et nan Legislature. Iang oh kaselehlie maing ko. Iet rongen wihk et nan Pohnpei State Legislature. Prokram wet kin kaunopada sang ohpis en PIO pahn epwel oh kaweid en ohpis en Speaker, oh ngehi sapwellimamwail lidu Cynthia Eliou Edgar me pahn sekesekerehki tohn wehi audepen rohng wet. Eri, pwehki ei pahn patopato nin leng, mwowe ei tiengki ei tungoal sekeren keipweni wahu oh kaping pahn kupwuren Enihlap Samatail Koht, ei tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pahn kupwuren Erekiso ko en Pohnpei u, wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, patohwan wauneki sapwellimahr likend ko, nahnalek ko oh nahnkeniei ko. Wahu tohrohr doke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed P. Oliver, keriau en Kepina, Honorable Francisco L. Ioanis, Speaker en pwihn en kauwada kosonned keisek en wehin Pohnpei, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, oh iengomwi Honorable Senators kan koaros. Sounkopwung Lapalap en wehin Pohnpei, The Honorable Nelson Joseph, oh iengomwi sounkopwung kan koaros. Lapalap keidi kan koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso oh government. Ei tungoal wahu en kak lel tohn Pohnpei unsek, sangete nan kahlahl lel maslikin kahlahl wet. Re ket oh koaros pato nan prokram wet. Ni Septempe 18, pahr en Kauno 2023, sapwellimatail Speaker en pwihn en kauwada kosonned keisek en wehin Pohnpei, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, patohwan tungoalenki kaping lap pwehki courtesy visit sang US Embassy oh ngehi tungoal ohpis. Honorable Senators teikan oh tohndoadoahk teikan en Pohnpei State Legislature patohwan patehng Speaker oh kasamwo US Ambassador Madam Jennifer Johnson oh eh tungoal tohndoadoahk kan nan wasahn wie lamalam nan ohpis en Speaker. Speaker ahpw doulahng nan eh tungoal sakaradahn kasamwo oh kadehde me pwarodo wet wia keieu en diplomat visit ong legislator keisek en wehin Pohnpei. Mwurin wehwehpene nanpwungen pali riau wet, Speaker ahpw pil kaimwisekki tuhpene kesempwal wet sakaradahn kaping pwoat oh patohwan me ehupene wet pahn tapiadahr oh kakehlailialahr ehupene oh sawaspene nanpwungen ohpis riau wet. Ni Septempe 19, pahr en Kauno 2023, sapwellimatail pwihn en kauwada kosonned keisek en wehin Pohnpei tialahngehr nan keduwauwen rahn en arail tungoal keimwseklahn wie kupwur koasoandi nan wasahn wie lamalam en Pohnpei State Legislature, Peilapalap, Kolonia. Sapwellimatail Speaker en Pohnpei State Legislature keisek, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, me ritingadahr wie lamalam koasoandi wet oh kamwowehki loulou en ritingada sang wahnpoaron de Senator Ned. A pwehki ketido wet e sapwellimaniki de tungoalenkidahr quorum, a ire oaralap siluh me epwelpe mie nan keduwau en rahn en wie lamalam koasoandi wet. Keieu, ire oaralap nempe 11, me iei Standing Committee Reports de report kan sang committee kan. Sansal pahn ire oaralap wet me Standing Report siluh me kapidolong ong mwomwohd unsek en kak tehk. Standing Committee Report nempe 1, iei Standing Committee Report nempe 556 lepin ial 23, me pid board members kan eh sohte kin tungoalenki quorum ong arail tungoal tuhpene kan, oh met report sang committee en ENCR de Environment and Climate Relations me Senator Ricky Carl wia chairman. Standing Committee Report nempe 557 lepin ial 23, me pid floor motion ong iren ahl akan en wehin Pohnpei, oh met report sang committee en PWTC, Public Work, Transportation and Communication, me Senator Erolin S. Movick patohwan wia chairperson. Oh keimwseklahn report sang committee kan iei Standing Committee Report nempe 558 lepin ial 23, me pid Legislative Resolution nempe 36 lepin ial 20. Oh met report sang committee en R&D de Resources and Development me wehwehki keirdahn paien wehi me Senator Jason A. Walter patohwan wia chairman. Keriau iei ire oaralap nempe 12, me iei Special Committee Report. Special Committee Report nempe 13 lepin ial 23, me pid wehwehlahng kepina ong me pid wie lamalam keisek riau en nan dien doadoahk wet. Report tohrohr wet report sang committee en silimen me Senator Stevick Edwin patohwan wia chairman. Oh pwehn sansal mwomwohd unsek en sapwellimatail pwihn en kauwada kosonned keisek sapwellimankidahr report wet. Keimwseklahn ire oaralap iei pil calendar de kamwomwadahn kosonned kan pahn, kamwomwadahn kosonned kan. Pahn ire oaralap wet kamwomwadahn kosonned riau me epwel ong wadawad keieu. Kamwomwada keieu iei LP nempe 362 lepin ial 22, me songosong en kapatahieng iralaud kapw ehu ong iretikitik ehu en sapwellimatail pwuken kosonned en wehin Pohnpei, me pid state funeral de eimwolun wehi ong irail lapalap en ohpis kan me wie papah, oh ong irail akan me papahier wehi uwen ansou ieu me patohlahr. Kamwomwadahn kosonned wet kapidolong sang Senator Shelton G. Ned oh kopwukoahieng committee en mwohni en kak tehk, oh kamwomwada wet alahldahr ong wadawad keieu. Kamwomwadahn kosonned keriau iei LP nempe 262 lepin ial 21, me songosong en kapatahieng ire pwudikidik kapw ehu ong iralaud riau en iretikitik siluh en sapwellimatail pwuken kosonned en wehin Pohnpei, me pid incapacities in the offices of the Governor and the Lieutenant Governor, de tehndahn ohpis en kepina oh keriaun kepina sang ni pwukoa kan de soumwahu de kahrepe tohrohr teikan. Kamwomwada wet kapehsehsang irail weliepe kan en wehin Madolenihmw oh peidaitlongehng mwomwohd unsek en tehk sang komidi en JNCO me Senator Stevick Edwin patohwan wia chairman, ni duwen kopwukoa me dokehier komidi wet oh e alahldahr ong wadawad keieu. Ni September 20, sapwellimatail Speaker, The Honorable Yamaguchi, patohwan ritingadahr rahn keisek en wie lamalam koasoandi keisek riau, kuloak 10 nimenseng nan wasahn wie lamalam en pwihn en kauwada kosonned en wehin Pohnpei. Ahpw doulahr oh kamwowehki loulou en ritingada sang wahnpoaron de Senator Edgar. Ahpw pwehki ketidi wet e sapwellimankidahr de tungoalenkidahr quorum, ire oaralap ehu me iei pil calendar de kamwomwadahn kosonned kan me mwomwohd unsek sapwellimankidahr nan rahn keisek en wie lamalam koasoandi wet. Oh pahn ire oaralap wet kamwomwadahn kosonned ehu me epwel oh ong wadawad keieu. Kamwomwadahn kosonned nempe 254, lepin ial 23, me songosong en kak wekidala iralaud 22 en sapwellimatail pwuken kosonned pahn iretikitik 10 lepin ial 101, me pid sapwellime mwoalen wahu budget. Sansal me kamwomwadahn kosonned wet kapehsehsang Senator Coyle oh kopwukoahiong komidi en Social Services, Cultures, Traditions and Historic Preservation me Senator Edgar patohwan wia chairman. Ni September 21, 2023, sapwellimatail Speaker en pwihn en kauwada kosonned keisek en wehin Pohnpei pil ritingadahr rahn keisek ehu en wie lamalam koasoandi en nandien doadoahk wet nan wasahn wie lamalam kuloak 10 nimenseng. Speaker, The Honorable Yamaguchi patohwan doulahr oh kamwowehki wie lamalam wet loulou en ritingada sang wahnpoaron de Senator Ned. Eri pwehki quorum e pil mieier, a en kak sansal me ire oaralap me epwel nan rahn keisek ehu wet me iei unfinished business de ire kan me epwelpe saik unsekla. Pahn ire oaralap wet, Standing Committee Report ieu me epwel, me iei Standing Committee Report nan 549 lepin ial 23. Report wet peidaitlongehng mwomwohd unsek sang komidi en sahpw me Senator Perez patohwan wia chairman, me idahn kopwukoahn kamwomwadahn kosonned nempe 426 lepin ial 23, me pid kepikipikdahn iralaud kapw ehu ong iretikitik 42 en sapwellimatail pwuken kosonned, me pid One UN Micronesian House, me songosong en wekidala ire pwudikidik en iralaud 11 en iretikitik 42 en sapwellimatail pwuken kosonned en wehin Pohnpei. Oh sansal me mwomwohd unsek sapwellimankidahr report wet. Ni September 22, me iei rahn keisek riau en keimwseklahn wie lamalam koasoandi wet, sapwellimatail Speaker, The Honorable Yamaguchi pil ritingadahr wie lamalam nan wasahn wie lamalam kuloak 10 nimenseng, oh pil kamwowehki loulou en ritingada sang wahnpoaron de Senator Ned. A pwehki e pil mieier quorum, a ire oaralap ehu me epwelpe wiawi nan rahn keisek riau wet. Ire oaralap wet iei pil calendar de kamwomwadahn kosonned kan. Pahn ire oaralap wet kamwomwadahn kosonned riau me mwomwohd unsek kati oh apwalih ong ni wadawad keieu. Eri iet kamwomwadahn kosonned kan me epwel nan wie lamalam en rahn wet. Kamwomwadahn kosonned nempe 442 lepin ial 23, me songosong en wekidala iralaud 11 en sapwellimatail pwuken kosonned pahn iretikitik 2 lepin ial 113A, me pid government housing de imwen ohpis kan. Kamwomwadahn kosonned wet kapehsehsang Senator Ned oh kopwukoahiong komidi en JNCO. Kamwomwadahn kosonned nempe 415 lepin ial 23, me pid budget en wehin Pohnpei ong nan pahr en mwohni 2024. Oh by request de sang ni ruwes, kamwomwada wet kapehsehsang Floor Leader, Honorable Senator Abraham. Pwehn kak sansal ong wehi pokon, kamwomwadahn kosonned riau wet alahldahr ong wadawad keieu. A metehte audepen rongen wihk et nan mwomwohd en pwihn en kauwada kosonned keisek en wehin Pohnpei, oh kumwail ketin iang kiht nan prokram akan me pahn patohdo mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie. Ketin mwahngiher prokram en wihk et nan Legislature, minit 14 doalie kuloak 5 nan sapwellimatail station en Souq State. Kitail pahn sapahlih nan sapwellimatail prokram kamweit. All right, here we go now. Okay, baby. This one's for you, okay? You know I love you. That's right. Sohte nsenamwa. Eri mwowe kome pilada, kin kesehla. I kin kohkohseli, duwehte I salongala. Pwehki omw dang ia, lemehda kesehla. Oh ma iei ngehi me sapwung, iet me I men peki reh. Ke mehla oh pwurodo, wia pwihti ohla. Kamwasih kwet, mweirek kwet, depwen wet, I sohte pahn pidisang. Pwehki omw kesihla, wasa soangen alwehli. I men pahn kohkohseli, pwehki omw lokolokwe. Kamwasih kwet, mweirek kwet, depwen wet, I sohte pahn pidisang. Pwehki omw kesihla, wasa soangen alwehli. I men pahn kohkohseli, pwehki omw lokolokwe. Here we go. pwiti ohla. Just call my name. Just call my name. pwititila. peren nan nimpoki wet, oh e pahn mie poatopoatowei. I pahn kapingki uwen atail limpoak, oh e pahn poatopoat mwohn rahn. I pahn mwononki me I soumwahu, a kapwaiada luseli. Wie kokohn Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, re ketin komwkomweit sang Radio Pohnpei, Radio V6H. Minit 6, minit 7 daulier kuloak 6 nan sapwellimatail station en Sukset. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadauhr oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene saipad pwoat me kaunopda oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel, oh video wet patohwan kaunopda sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros patoh nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Kumwail ketin kupwure pwe pil iet elep en soai. Mahs, mahs, mie pwopwoud ehu me kin koukousoan nan kousapw Owa, wehin Madolenihmw. Pwopwoud wet tungoalenki pwutak silimen oh serepein men. Oh ni arail momourpene, pwutak ko me kin apwahpwalih arail pahpa, nohno oh riarail serepeino. Oh wasa kis re kin lalaid ie, re kin koasoia nan dekehn Owa. Wasa kiset inenen mwomwen. Oh ansou me re pahn umw, re pahn wakahda a re kin kohie laid wasao. Eri kedekede ehu ansou me ohlo luwetalahr, a kin peki rehn nah pwutak kau, ren dehpa wekidala arail koasoandi en epwel ong arail nohno oh riarail serepeino me pahn pein mehla ehu rahn. Kedekede ohlo ahpw mehla. A pwutak ko kolokol kehkehlik me arail pahpa wiahiong irail. Kohkohla oh pil lel ansou ieu me liho tepdahr luwet soumwahu, a pil peki rehn pwutak kau, ren nantihong kolokol arail epwel ong riarail serepeino me pil pahn mehla ehu rahn. Eri pwutak kau sapengki liho me soahng koaros me arail pahpao kehkehlingki patehng me pil kehkehlingkihong irail, re pahn nantihong oh kolokol. Kedekede oh liho ahpw mehla. A re pil kolokol arail pasapeng ong arail pahpa oh nohno, oh kin apwahpwalih riarail serepeino. Mwurin ansou ieu, a arail pwoud ko tepda kaulim de lipahnedki, arail kin kangkang me sakanakan en kanarail mwenge, a serepeino ahpw kin kelekelehpwki palimwahu en kanarail mwenge kan. Kedekede oh re solahr kak kolokol arail lamalam, a re tepda kapwarehiong arail pwoud ko arail nsensuwedki wiepe me re kin wiewiahiong irail oh riarail serepeino. Re kin medemedewe me arail epwel e sohte pahrek nanpwungarail. Re mwahuki ren kapahrek arail epwel nanpwungen riarailo oh pil arail pwoud kau. Eri lih ako kin wiewiahiong soahngo arail pwoud ko kedekede oh lel ansou ieu me pwutak ko dukilahr pahn arail pwoud kau oh tepdahr sohla kisakisamwahu riarail serepeino. Eri serepeino ahpw nsensuwedkihla oh mwakarada, ih eri medewehda me pahn kohkohlahsang rehrail. Ih eri kohkohla sapasapal kohkohdihla pali uh. Kohkohla oh lel wasa kis me adaneki Alohkapw. Ih eri pirekekdahla ni nahna, kilikilengla nan kepilongalahn Alohkapw, oh sohte nohk soanamwahu, a e douluhl. Kohkohla, kohkohla oh lel nan weisonu, nan kousapw Saladak. Ih pirekekdahla nan kepilongalahn Saladak, e pil sohte nohk soanamwahu, a e pil douluhl. Doadouluhl kohkohdihla, kohkohdihla oh lel nan Awak, ih pirekekdahla nan Kepilongala, kainenehdihdo ihmw sarawi en Awak Catholic rahnwet, iei wasa me pilada me soanamwahuki oh isopdahla wie sapwasapw wasao. A tohn kousapw Awak, ih arail doahk nipwong, re pahn kin pokonpene rehn soulikin Awak, kokoul, kahkahlek, sapei, dokia, lehp, oh wasa rahn a re pwurpeseng meir. Ih me re kin wiewia rahn akan. Ehu ansou serepeino ahpw liseianda oh naitikihdi impwer ieu, pwutak riemen, oh irailehr kin wie doadoahk nan Kepilongala Awak. Wie doadoahk wasao oh kisin pwutak ko kekeirda oh koahiekda, irair kin mwadmwadong nan pihl me kusdihdo oh peiandihdo ihmw sarawi en Awak. Liho ahpw kehkehlingkihong ira oh koasoanehdiong ira tuhke kalaimwun pwoat mihmi nan werengen wasao. Iei wasa me ira pahn kin mwadmwadong kohkohla oh lel, a ira pwur, ira sohte pahn daulih tuhke. Irair pahn kin wie doadoahk oh lel ni souwas, irail pahn tungoal en souwas, a ira pil pwurala mwadong nan pihlo, kohkohdihla oh lel wasao, a ira pil pwur kohdahla. Kedekedeho ehu rahn, pwutak laudo ahpw ndaiong rie me tikitiko. Ira mwadmwadong kohdihla oh lel ni tuhkeo a ndaiong me tikitiko, Nahn, ke lemeleme dahme nohno kahngki kitail en daulihdihla me? Mie mehkot kamasepwehk me duwehte eniape mihmi wasao? Pwutako sapengki me sohte wehwehki. Eri ehu rahno ira ahpw inoukihda ira pahn daulihdihla wasao. Ira kohla iroirdihla, ira kilengdihla kilang nansed. Ira perenkihda me dene ih pihl, pihl lauden mwo. Ira mwahu en kolahng mwemweit wasao, mwadong nan pihlo. Eri ira eri manda, ira wie doadoahk oh peki rehn ara nohno en parada neira ketieu tuhke. Pwe ira medewehdahr ira pahn kohla mwadong nansedo, pwe ira wiahki me pihl ieu mwo. Ira kohla kasaingdi mehn Awak, arail laid kapwki soulikin Awak, arail uhk. Oh pasodo irail nenehk mwahmw. Nan koasoi pwoatet dene ih laid me keieu mwomwen me wiawi Awak sang mahs kohkohdo lel ansou. Irail nenehk mwahmw kohkohla oh nekida tohn Awak pil pwurehng nehk. Pahn kei re wia soahngo, a soulikin Awak ahpw tehkada pwutak riemen me mwadmwadong sili nansedo. Oh ier kalelapak ma mie ara tungoal, a irail sapeng me sohte. A e padahkihong irail ren ekerihdo oh kihong ira ara tungoal mwahmw. Irail eri oleirahdo oh kisikisei ira. Oh ira pil wahda kiden mwahmw, irehda ira rewehda oh wahdahla rehn ara nohno. Ansou me ira kohkohla ira inenen peren, pwe kiden mwahmw ira wa, oh ira lemeleme me ara nohno pahn perenki. Ansou me ira lella, liho kemeira. Kemeira oh kalokeirahdi oh idek rehra, dahme kahrehda kumwa kauwehkihla dahme I ndaiong kumwa? I ndaiong kumwa me kumwa sohte pahn daulihdihla tuhkeo, a kumwa kohla oh daulih dempwa. Kumwa kak sewehda amwa kepinsak. Eri irail wiahda arail tungoal oh nek, irail tungoal en soutikla, oh wendi pahn meir, a liho padahkihong ira, kumwa pahn mwadang pirida ni menseng en lakapw, pwe kumwa pahn wiahda amwa sewen mwomw. Eri irail manda wiahda pasapas ieu. Sohte patohwan ma ih pasapaso me kitail kin mahsanih peikini rahnwet. Ahpw re wiahda lapalahn pasapas ieu oh audehkihla soahng koaros me mie rehrail, sawa, ohl, soahng koaros me wia mehn mwenge, mwangaspar, imwin uhpw. Irail audehkihla pasapaso oh dir. Liho ahpw katangahdihla kisin pwutak ko, ira en kolahn sekerehki soulikin Awak en kadarodohng aramas en wahdihla ara sewen mwomw. Eri ira kohdihla soulikin Awak kadarada mwahnakapw riemen, ira kohda sohte kak kamwakid pasapaso. A emen pwuredihla pil kahrehdahdo riemen. Wiewia soahngo kohkohla lao nekdalahsang ohl en nanawak. A ih ansou me re ahpw kak wahdihla pasapaso. Ansou me re wahdihla pwil, mehnawak inenen pwuriamweikihla. Re ahpw kin pidipidaki oh peipeidengkipene nanpwungarail, iaden soangen pasapaso. Oh irail eri kahdankihla pasapaso kupwunawak. Eri sang mwurin ansouo, mehnawak tepdahr doadoahk. Wie doadoahk oh irail iang wadawadkihla ahneki dipwisoun sahpw, sang mwurin ansouo kohkohdo leledo rahnwet. Ma kitail pahn tehk mwahnakapw en awak, re sohte kin mwakelekel alialu pohn ahl, ahpw re kin pwilipwil. Pwehki mwurin ansouo re tepda kesempwalkihda doadoahk en sahpw. Iei met ei tungoal soai rohrowei likin imwen koaros me karonge, kumwail en ketin kainene pwe piraki me I pwapwa. Erehr. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadau oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Kalahngan en kupwur koaros maing ko, re ketin mwahngiher prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Minit 10, pwurmahk minit 44, daulier kuloak 6 nan sapwellimatail station nan Sopwset. Kitail pahn sapahlih nan sapwellimatail prokram kamweit. Eri kapserewei. Ei rahn mwahu. Oh kepda kepdai pil lella ong nan atail peneinei. Kapserewei. Ei rahn mwahu. Kepda kepdai pil lella ong nan atail peneinei. Komwkomwei sang radio en Pohnpei, Radio V6H. Kuloak en nan sapwellimatail program en Sounamwei Dake en Soukiset. Minit 37 aulier kuloak 7. Alfred Pelesino, Rowan, Alfred Sanpel, Mary Matin, Alfred Koro, Alfred Rally, Alfred Semrei, Wachini, Alfred Rowan, Alfred Maria, Alfred Rina, Ara Kowit Sirot, Kowit Semrei Wata, Beto Witness, and Peace. kin alialu seli oh sansalada. Ke katiaweiala. I kin irongada wasa ke mihmi ie, ahi kin mehlelwei reh. I kin irongada wasa ke mihmi ie, ahi kin mehlelwei reh. I ese me ke poakepoake iete, ahpw mwahu me kahrehda. E piti ke diwekihda sang ie kowe, mweruwen nan atail limpoak. E piti ke diwekihda sang ie kowe, mweruwen nan atail limpoak. Ma I pil keriemen nan I kapehdi, ahi pahn ihtete. Sikinelo kowe riwetila palingehn, ahi nekin waiwei reh. Sikinelo kowe riwetila palingehn, ahi nekin waiwei reh. Pak iren I mehla pahn lelewei, ken pwarada sarepiedi. Ken ekisarehdohng ie pilen masamwen I ken rahn mwahu I kin iehla. Ken ekisarehdohng ie pilen masamwen I ken rahn mwahu I kin iehla. Mweisang Radio, Pohnpei Radio V6AH. Minit 2 daulier kuloak 9 nan sapwellimatail station ansou kiset. Just call my name. Just call my name. Me kaimwiseklahr sapwellimatail kamadipw en soutik en rahnwet. Mwohn me wiliandi management oh peki mahk wasa kan me sohte, ren ketin kupwure ketin kaweid pwe sapwellimamwail kaweid me pahn inenen kapwaiada sapwellimatail doadoahk. EM Radio pahn kommoalehr soutik en rahnwet, live feed nan YouTube, Facebook oh cable TV channel 22. En patohwan pipihsla lel ni menseng lakapw. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie. Met iei Alangan Pohnpei, V6AH Radio, ansou kiset, ritidihsangehr wehi pokon, Delonier Net, Pohnpei, nan kahnda kapatapat en Micronesia. V6AH Radio, me wia sapwellimen government en wehin Pohnpei, me patohwan apwal kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar eh tungoal ngihl nan kilohertz 1449 oh kin kehlailki watt 6. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now closing its transmission from Delonier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. When a man is educated, you educate a man. But when grandmothers, mothers, daughters, sisters, aunts, and nieces are educated, you educate the next generation. This message is brought to you by IOM, UN Agency for Migration, and the US Embassy. Ma komw kasukuhlihda ohl emen, iei ohl tehmen me komw kasukuhlihda, a ma komw kasukuhlihda irail nohno kahlap, nohno, peinakapw, oh serepein kan, komw kasukuhlihda irail dih en mwuhr kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang IOM, UN Agency for Migration, oh US Embassy.